aku dapat saran dari viewers. Mereka minta video aku seharian minum matcha sama kopi. Tapi, lumayan banget loh ini. Potensi viralnya gede banget. Saya yakin, konten ini pasti bakal viral banget. Sinta mulai take video seharian hanya meminum kopi dan matcha. Sinta bahkan tidak makan dan minum apapun selain kopi dan matcha itu. Kenapa? Mereka jahat banget sama aku. Gak terima aku. Kalian! Kenapa malah hate komen ke kontenku? Kenapa mereka pergi? Ah! Siapa itu? Tunggu. Itu aku. Iya, Bu. Alhamdulillah, Sinta ada peluang dapat bonus gede. Doakan cepet cair ya, Bu. Gila, enggak. Kamu sendiri loh yang bilang kalau satu kopi aja bikin kamu gemeteran. Nggak apa-apa, Bu. Cukup doain Sinta di sini aja ya. Sinta masih harus jaga kafe. Enggak. Ibu, Bapak, Sinta nggak mau mati.